ñuqa a ver que chayamusqayta María Apaza Machaca. Soy María Apaza Machaca. I am María Apaza Machaca. Y acabo de llegar a este lugar sagrado. And I just arrived into this sacred land. A ver, no sabura cosas con la que no napaiqui, a ver, qué especial que sientes. Saloro. Yo soy mi María Apaza Machaca. Saloro. Awi María Posima. Mi saludo desde aquí, ahora que todavía estamos pocos. My greeting now that we are only few of us. Mi saludo como María Apaza Machaca. And I greet you as María Apaza Machaca. Like friendly. Alguien puede golpear son con una acción tachada si na cosa con una cosa se no caps que sean saludos chichak somasta si mi man pasa con capone de que antes semana se la pasa linda con la son con esto como es. Yo también estoy muy contenta. I'm very happy as well. Y digo, esta vez los conoceré mejor. And I'll get to know you better this time. Y todo lo que pueda enseñar de alguna forma. And I'll teach or share everything that I can. Quedará en vuestro corazón. And I hope it remains in your heart. Y vuestro corazón me recordará. And your heart will remember me. Ojalá que sea así. I hope it is like this. Para ñuqa riparakunipunia ibañatacha ñuqa mantari mas parapurinku ñuqa kaqman chintaqa imanichu imankaqllata imani. Dice ella primero que muchas cosas que en otros países hablan de ella, muchas cosas no son muy ciertas. Firstly, I would like to say that whenever people share about her or her tradition, sometimes what they say is not truthful. Que muchas personas se valen de su nombre para decir que saben. Sometimes they use her name, for example, to say that they know. Hinas pari que ya chayman haykuita. Imainas chay qampaq son kolkipaq imayna. Kuma ñuqapaq ancha costochi ñuqaqmantataq ñuqa yachayña iwantaq. Pero maquillos paykunaqa takusha ñuqamanta allin kallpayuq allin ñawiyuq imaymanawaq chayqa ama ñuqataqa aysaynankuchu ñuqaqa ultima hora manama chaylata nitaq llullakuspa puriqta nitaq hasta tiraso aynan irqichay aynan irq ayulen punukusaqlamanta ñuqataqa imapis tuyayarqa hinapaqta karqani. Pero ella dice que en nombre de ella, mucha gente está empezando a enseñar lo que no es. So, si está bien sí, eso. Cierro con eso y si ella quiere decir de lo general. So she's addressing initially the way they have been using her name or the teachings that she shares in an incorrect or untruthful way. But now Maco is going to ask her in regards to the sharing of the tradition in general, without being a Peruvian or a Quero in this case. Inas tapukushan werakocha. Imainas que yachayman haykuyta munashanku huk runakunariki huk llaqtakunamanta allinchus manachus. Manachi wakin qaychina Munaspa ama yachayta munakuchunku paykunaqa paykuna fortiumanta ama ñuqata aysakuspa. Manan qanmantachu llapanmanta nishan llapan yachaymanta. Manan qanllamantachu. Allinchu manachu. Allin puna ashan paykunamanta kashanchik allin yachayta munakunku tarusqayta llank'ayta allin. Historieta yachayta munakunku sir. Que es muy bueno el que puedan aprender, pero desde
desde adentro, ¿no? Que es importante que lo entiendan desde adentro. And now she says that it's important for them to learn their tradition, but it's important for them to learn them from within and to practice this within themselves. Que está bien si escogen, Allí, pero que sigan su intuición. It is good for them to choose to learn from these teachings and to follow their intuition. Como que no se dejen llevar por historias, ¿no? Por cuestiones así por ejemplo, relacionadas con ella o con cualquier otro personaje que tenga que... Okay. So that they won't share the teachings addressing the experiences that they had perhaps with her or with another teacher, but to work internally with the teachings, not the characters, she says. Un kuchinku imananku imanatro kucheka nampola kalpan pise puta po mana pasika kuntuka sama. Mana keikillä tamailla tos ibas mana tot. Luon kuchiksi kunang patimama pise teina. Un kunstuka pe kalpan pise liampone. Que la madre tierra está sin fuerzas, está enferma, es cierto. It's true that Mother Earth is losing her strength and that she's sick. Con tanta contaminación, tanto maltrato. With all the pollution that we are observing and the way we mistreat her, this is happening. Como consecuencia definitivamente está cambiando. And as a consequence, a direct consequence of this, she is changing, definitely. Que también están derribando, se dice, las montañas, están derrumbando las montañas. ¿Ellas mismas? No, las están derrumbando. Okay. Está hablando, creo, del tema de la minería. Entonces, están derrumbando montañas y eso es también parte de la contaminación. She also addressed the fact that part of this question that you were asking in regards to the contamination or the changing of Mother Earth is because, for example, the mining of the mountains. This is also part of this pollution. Hinas pa kalpan ripisi pasyanchu. Kalpan kaitak kapsyon kamsinas papuda pachamama sieste ya kiko ungu per kalpan kapsyon ariki. Si bien es cierto, si bien es cierto, anda enferma, anda triste. And this is true, this is truthful. She is sick and she is sad. Su energía sigue. But her energy continues to be. Su energía está viva. Her energy continues to be alive. Que sí la estamos ensuciando mucho, es cierto. We are contaminating her, that is true. Eso es físicamente hablando, ¿no? But this is something that is done physically. Pero su energía no muere. But her energy remains alive. It doesn't die. Su energía está fuerte, está viva. It continues to be strong and living. Madanyo ko ancha ayos katap sa ima pa sa nani po nito ancha to okani po nito. Kasi mana ayos ko katap na to ho papa ho ka ukas ama papa ni suali pa ko ne mana tiko na ko hina po ne kalyan ta kare son ko mo yo ko mitay kung ko ta korputan kota keiro namasen asuan ta na ibaca ibab skaku jeman ta kakalyan ta
Allinchu manachu allinpaqchu haykushanku yanqachu haykushanku. Pero wakinta allinchan wakinta yanqanta ruwaq ayna pueden wakin allinpaq allintataq ruwaq wakinta mana kantumantachu pipis. Ajá. Dice que no es parte de sus costumbres ni sus tradiciones tomar plantas sagradas. She says that it is not part of her costumes or traditions to take sacred plants. Que sabe que, por ejemplo, la ayahuasca hace vomitar y tiene efectos en algunas personas. She knows that, for example, ayahuasca has a process creates a process where the person purges and has different physical effects. Sin embargo, como en todo, en algunas personas es probable que sí haya resultados positivos porque van con ciertas intenciones, y en algunas personas probablemente no hay resultados porque van solamente a experimentar, ¿no? And so what she can say about this is that perhaps in some people this type of processes may have a positive effect, and this is due to the intentions that the people are doing this with. And in some other cases, this may not result in positive changes. So everything has to do with the intention. Pero no es mucho lo que ella puede decir porque no es parte de su vivencia, ¿no? But this is not something that she experiences within her tradition a lot. So there's not that much that she can say about it. Es solo su opinión. This is her opinion mainly. Pero Pachamama muna pusanchis son condiesa muna coches hasta las taicomambres porcomambres magnate hasta que las taicomambres jamón sanco jamonco son hasta muna cospa hatón aponskunata monaspa las patas ayahuasca o las patas son conso muna chansai se son coma que coya con alta muna chans muna chaspat Kuten partipos siap mangan nyo ka resultawan dito. Kas aktor papers ima pasti mo nasungal ima pasti historia to koso. Todos entendemos. Dice, si todo lo hacemos de corazón, if we everything that we do from the heart, estemos donde estemos, wherever we are, vayamos donde vayamos, wherever we go, lleguemos donde lleguemos, wherever we arrive, podemos entrar en ese espacio, ¿no? We may be granted the entrance into these type of spaces of healing. No necesariamente usar otros elementos. We don't truly need to use other type of elements. Entonces, por ejemplo, dice ella, si toman ayahuasca, so, for example, if someone takes ayahuasca y devuelven and they purge, they throw up, like eso she a did. ella no le convence mucho. These type of procedures are not that convincing to her. So, solo debemos sentir desde el corazón, ¿no? Pachamama taps imastas actor pons con el technique son sina con we only have to feel from the heart. No hay que hacer las cosas desde afuera. We shouldn't do things externally. Desde fuera de nuestro corazón. From an external space that is not connected to our hearts. Sino desde adentro. But from within. Con amor. With love. Así como tratamos con amor estas piedras. Just as we treat with love these rocks, for example. Que ya dejan de ser piedras porque ya está el amor ahí. That cease to be merely stones because they have been infused with love. Entonces así se transforma todo. This is the way one can transform everything.
bastante manya kung kuma imanan kung cerca ipang mas malaki mena eh. Ricky. So manya ko ipodenyo ko aspacha mamata ka somata pone manya ko sa ama pone papa kan que ni stak ya na ki to ko sun ko ke cerca ya ta kun kita ya ta kun ki so mahta kun ki ama pone imaman sa ama ahto pare chesne pako ama pone iba ayawas que ne sampero se ko oje que le pone que la forma de llegar sería pidiendo. Si pedimos de corazón, si hacemos nuestras oraciones de corazón, nuestras propias oraciones de corazón, pues ¿por qué no podríamos llegar a conectar con la Madre Tierra? So she says that the best way to reach this connection, to achieve it, is by sincerely from the heart asking for the connection. She sees no boundary in being in this type of life and not achieving this connection. She says that if we do it from the heart, wherever we are, we can achieve it. Dice, ¿por qué no podríamos llegar a tener contacto? ¿Por qué no podríamos llegar a ese contacto si lo pedimos? She says that there is no way we cannot achieve this type of contact if we ask it sincerely. Y si tenemos, por ejemplo, como tú, estas herramientas, sus cuyas, ¿no? And if, for example, we have this type of tools as the one we have here, these cuyas. No te olvides que las tienes, ¿no? Ese es un contacto con la Madre Tierra. So the way to connect with Mother Earth will be not to forget about them, that you have them. En otras palabras, está diciendo que no necesitas estar físicamente sobre una tierra, ¿no? Sino tu conexión debe ser interna, de corazón. So these vehicles or tools, they remind us of this connection. So she says, in other words, that we don't have to be stepping or present in the ground physically, because we have elements that remind us, and in this way we can connect. Iba ta litap kokut atem animal te konan tas kaltap stokui kumana sita sito kan nyaka ko imana nistam roem sankari ya ta niño kapsita Y María ina pe te dena mana che pai levanta te ruma te impeso te matta che takkana mana pai pone kama te na una pone che takkoi que esto es que el fuego no se ha iniciado solo. She says that the fire didn't start by itself. Esto lo ha causado algún ser humano. This was provoked by a human being. No es culpa del fuego. So we are not to blame the fire. Está ocasionado por algún ser humano. This has been created by a human being. Y es las consecuencias para este ser humano o estos seres humanos. And the consequences are going to impact this human being or group of beings. Serán muy fuertes. And they will be strong consequences. They will be, yeah. Ella dice, no, todo lo que les tocará sufrir. She says that the pain that they will experience, the suffering, para pagar lo que están haciendo, ¿no? They will experience will be great for them to pay for what they have created. No es el Padre Fuego, es cómo lo han usado. It's not, this problem is not generated by fire, Father Fire, but the way they are using it. Thank you. The final last question. La última pregunta.
Mana kaskama hohkrona pone sen chips kita kuroikupu. Si wanda usaikum sik. Isut yo no ka mana charin kapsako. Mochutka po pasata chakerbo manjeri. Ya kosko aspar ishiro kupuli. Dice que somos demasiado inconscientes para estas acciones. She continues to say that we are very unconscious the way we provoke these type of actions in regards to the previous question. Que ella se ha sentido muy, ha tenido mucho miedo y preocupaciones. And that she has experienced a lot of fear and worrisome. Pensando en todos, no solo en ella, ¿no? While thinking of all of us, not only of her. Pero gracias a Dios ha empezado la lluvia. But thank God the rain has come. Cheka rupai kuncheka imataracha rupan chela asna pasamo tsmena. Puasa tan chura ur kokoli. Asna leras imamanta psaika mata pasakoas ima. Cheipe onko tapsatliación so sevorona con mana contaminación que ponche mana. Como consecuencia de este fuego en la selva. As a consequence of this fire in the jungle. Aparentemente solo pareciera que es por la selva, ¿no? It may seem that it appeared in the jungle just like that. Pero es el humo se ha propagado por muchos lugares. But el humo, el fuego? El humo. But the smoke has expanded throughout many regions, many places. Contaminando y trayendo otro tipo de enfermedades también. And it has also contaminated and brought many different diseases as well. Que se han quemado animales, plantas y quizás también seres humanos. And so animals, plants, and even human beings have been lost. Sumachta remaina cospa sumachta parlantes topaikos te más familia te coso en la poniat que son como hay pachamama pipismai te descansos sumach remaku sumach parlaku y maina ya uparuna con sumachta parlamento ta oitos pa te acorpanco matulopsa abulops sumachta remaina cos pachamama pa haiver ko sumach haiver kuita ana iba pun soitana koskollana ko ai nella tapone soma sta causa cosoma la pone que alguien acaso. Dice, estemos donde estemos, cualquier país, cualquier lugar donde vivamos. Wherever we are, in whichever country we live at. Es importante cómo nos expresamos. It is important to observe the way we express ourselves. Si hablamos dulcemente, if we speak sweetly, for example, si estamos siempre con un trato como de familia, if we treat each other in a loving, familiar manner, siempre vamos a estar bien. We will all be okay. Como en la antigüedad, just as in ancient times, el saludo era muy importante. The way they used to greet each other was very important. Y lo que salía de la boca era muy importante. And what the mouth spoke was very important. Entonces siempre expresándonos bien. And so while expressing positively, correctly, podemos estar. We can be okay, we can be good.